O Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği bellehum mev'idun len yecidû min dûnihi mev'ilâ ve tilkel qura ehleknâhum lemmâ zalemû ve cealnâ limehlikihim mev'idâ. İşte gördüğüm bir sürü yerleşke var. Bunları biz hepsini helak ettik kalıntılarıyla karşılaşıyorsunuz. Ama bunları nasıl helak ettik? Ehleknâhum lemmâ zalemû. Zulmedince onlar, biz onları helak ettik. وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا. Onların helak etme vakitlerini de tayin ve takdir ettik. Dolayısıyla bu rastgele işleyen, Cenab-ı Hakk'ın hikmetsiz yönettiği bir süreç değil. Gazaplanmış, öfkelenmiş, birdenbire daha genç bir toplumu, daha erken dönemde bir toplumu, daha henüz yanlışı doğru düzgün tecrübe etmemişken bir toplumu ama öfkesine denk geldiği için, gazabına denk geldiği için yok etmiş. Böyle savruk davranan bir ilah ile karşı karşıya değiliz. Tam tersi sünneti olan, kullarıyla adil bir ilişki yürüten Allah Azze ve Celle ve bu süreci hep, hani şimdilerde yeni bir tabir var, pozitif ayrımcılık diye, ve bu süreci hep tam bir kulların lehinde pozitif bir ayrımcılık ile yönetmek isteyen bir yegane ilah Allah Azze ve Celle ile karşı karşıyayız. Dolayısıyla öfkelendim, onları da öyle bitirdim, şöyle ettim, bunları da ilk yaptıklarında, ilk hatalarında hallettim. Böyle bir ifade ve böyle bir dil görmüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın kullandığı üslup ve kelamında toplumlar Allah Azze ve Celle'ye karşı ne denli yanlış yaparlarsa yapsınlar, onlar için adil bir tayin ettiği, adil bir imkan ve sınav diliminin yaşatılmasına dair hükmünü işletiyor. Ve önden alelacele öfkeye kapılıp onları azaba çekmiyor. O yüzden dedi ki وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ. Senin Rabbin gafur ve rahmet sahibi. لَوْ يُؤَخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا. Yaptıklarından ötürü onları muahaze edecek olsa, kullara bakan yüzüyle kullar çok hoyrat. Kullar çok savurgan, çok yanlış içerisine girebiliyorlar. Yani zaman zaman çok dorukları zorlayabiliyorlar ama bu Allah Azze ve Celle'yi kışkırtan ve Cenab-ı Hakk'a azabı ivedi göndermeye sevk eden bir şeye dönüşmüyor. Çünkü Allah Azze ve Celle imtihanını imkan ve süreç olarak adil bir şekilde yönetiyor. O bakımdan helaka giden topluluklarda illa leha munzirun, illa ki onların uyaranları olmuştur. İlla ve leha kitabun ma'lum, illa ki onların malum bir kitabı, yani bu süreçte Cenab-ı Hakk'ın kendilerine hatırlattığı, ilettiği, ulaştırdığı ve kendileri hakkında Allah Azze ve Celle'nin yazdığı ve belirlediği bütün yönleriyle her şey yazgı içerisinde, öyle anlık gelişen, fevri ilerleyen bir süreç değil. وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ. Dolayısıyla öyle bir sınav sürecinde Allah Azze ve Celle kullarını geçirmiş ki bunda onlara en küçük bir hüccet bırakmamış. Yani ya Rabbi bak, bizden önceki toplumları da helak etmişsin ama onlarda hep uyarıyı dikkat etmişsin, yazgıyı dikkat etmişsin, eceli dikkat etmişsin. Ama bize sıra gelince birdenbire öfken kabarmış ve ansızın bizi helak etmişsin. Bizi de onlar gibi şey yapsaydın, bıraksaydın, onlar gibi bu imkanları bize de yaşatsaydın. Olay zaman meselesinden ibaret değil. Zaman içinde yaşatılan imkanlardan. O yüzden Cenab-ı Hak illaki bir kitabı, illaki uyaranları demiyor ki illaki şu kadar zamanı, muayyen bir zamanın herkes için eşit dilimlerde sene kabilinden, yevm kabilinden, gün kabilinden, saat kabilinden, böyle değil de bu
zaman içerisinde yaşatılan imkanlardan söz ediyor. Dolayısıyla bu imkanları tüketmiş olmaları helak ile onları karşı karşıya getiriyor. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّنْ قَبْلِهِ Eğer öncesinde biz onları yani kendilerine hüccet bırakacak olsaydık, öncesinde onları bir azap ile helak edecek olsaydık لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا Derlerdi ki Rabbimiz bize Resul gönderseydin. لَقَالُوا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَذِلَّ وَنَخْزَى Biz böyle rezil rüsvay olmadan, perişan olmadan o elçiye uyup, ayetlerine uyup yol alabilseydik derlerdi. Dolayısıyla onların böyle demelerine Allah Azze ve Celle fırsat bırakmadığını, bu anlamda helaka giden süreçlerde toplumlar ne kadar hoyrat davranırsa davransın, kendi adil prensiplerini ki bunlara Allah Azze ve Celle'nin sünnetleri diyoruz, işlettiğini söyledi. Ve bizi uyarıyor, sakın ha bizim helak edişimizi zikra وَمَا كُنَّا ظَالِمِينَ asla zalimler olmadık. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ Allah Azze ve Celle hiçbir yerleşkeyi zulüm üzere helak edecek değildir. O bakımdan وَكَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ nice yerleşkeyi biz kırıp döktüğümüzde onlar كَانَتْ ظَالِمَةً zulüm üzereydiler. Yani Cenab-ı Hakk'ı tanımaz bir haldeydiler. Allah Azze ve Celle'nin hükmüne karşı, buyruğuna karşı, büyüklüğüne karşı, yegane sahip, yegane ilah oluşuna karşı saygılı olmayan, kendi başına buyruk veya kendince oluşturduğu tanrısal mekanizmalarla Cenab-ı Hakk'ın sahipliğini, büyüklüğünü ve hükmünü ihlal etmiş bir durumda. Dolayısıyla kendi burnunun dikine ilerleyen toplumlar. كَانَتْ ظَالِمَةً Biz bu biçimiyle nice zalim toplulukları helak ettik.